Aduh inaq, aduh amaq perarian. Oh. Jadi ajang. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Oh, nih, nih. Ngelim kepeng. Nah. Nah. Apa? Ojek nih. Nggih. Nah, aku i keroniang si bater-bater ke. Ani te cangkung ke. Juk tu. Saya gas asal pas. Apa dia? Kepeng. Entah. Deh. Ayo, mantap. Araq ape malik? Ngoceh peteng kelem tutut sentop. Ayo, batur kemandian, Bro. Endi? Astagfirullahaladzim. Maka meno ruan batur meno. Berantakan dia. Oh, lima petang aku mikir aku dah ini baik. Oh, teh, tak keluar meno. Teh, tinggi. Maka berat idap. Idup ntar kamu. Makan dulu. Mana? Pas motor nih, bare. Idup ntar ini. Idup batur mana? Mana? Idup. Adi, wah, kulih aku. Kalau wek kepeng, ini mau. Kan kita mau daripada miskin-miskin. Sepian namanya musim COVID-19 nih. Kayak apa dan COVID-19? Nih, saya jaga jarak no. Wow, itu maka tadi jaga jarak. Oh, kan itu manusia gaib dan mempan. Wow, terpilih dan mempan. Rembi, batur-batur nu jam payu reunian, unin payu nu masih lelangan wah unin jalan jalur gaib jalur kita nu. Kok iya lelah pengantin nih. Bi jajan masih lelangan unin. Oh, kembi jadi ti lemek kamu. Jilid ti wah dengan saliwat malam pada sama. Datang baik. Wow, kena masih arah reunian kan, gak baik lah, anjing iya. Ada santannya kalau anu kan. Lelah kengkeng nih ya. Unu ya, Di. Mbe. No. Astaga. Ye. Bayar. Lah, lima ada breke. Lembe. Memang semua mati kan. Pernah batal maruah. Mana dulu? Bau. Kamu wajib deki. Jauh pocong, jauh pocong, Arwan. Maka-maka mau pelanggan. Lemaq pas mati brekengan. Ada pelanggan lain tuh nih. Cang, aku lemaq pas jadi mayit brekeng mana. Datang pocong nyusahin aja ya. Oh, iya. Yuk, kita sulapin ya. Satu, dua, tiga, ada tipah. Telat. Hebat kan, hebat, hebat. Iya, iya, anu, awas, awas, awas. Pocong berdiri. Ya. Duduk, Pak Tua. Oh, ya. Cuma galang, ngurung-ngurung lapangan golf. Oh, meleq nasi. Uli. Tenang. Aku setuju kerjaan ini. Ndeq susah-susah. Kena. Nah, apa lagu? Kami li kamu kena baru nim. Oh. Tenang. Bilang. Satu, dua, tiga. Tiga. Keren, bujang buan. Jauh, itu hebat jadi tuyul, maling taun tuh. Aku rane musim anu ni, COVID-19 ni, ni susah jari buat kepeng, jari kanggo anu meni-meni jelo. Au anu. Tebeng, tebeng ni anu ni pocong ni milih makan nasi, pocong. Tak lah makan nasi. Tahu. Apa tahu kaken? Begal. Kamu selaq. Wah.